Ya. linknya berubah. Hmm. akhirnya enggak jadi eh, apa kan, eh, dia di kan, di kan, nanti ya, sebelum dimulai di K yang hari itu oh, jadi. bebas bebas

di pertama بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. anak-anak ustaz yang kami sayangi kerana Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kita memuji Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Rabbuna Azza wa Jalla masih memberikan kita kenikmatan berupa kesehatan sehingga pada hari yang yang barokah ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita kesempatan dalam menuntut ilmu masih memberikan kita kesempatan dalam menuntut ilmu. Salawat dan salam kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan sahabat-sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti jejak beliau dengan baik, baik dan benar hingga datangnya Hari pembalasan nanti amin ya rabbal alamin Ana <coughs> ana ustaz Qabla an nata'allam sebelum kita mulai pelajaran kita ustaz harap antum memiliki buku catatan. Memiliki buku catatan dan juga pena. Tepatnya ana ustaz di pertemuan minggu lalu juga sudah kita bahas mengenai adab-adab di rumah. Dan hari ini kita ulang kembali. Gunanya untuk memperkuat ingatan antum, gunanya untuk lebih membekas hal-hal ini di kehidupan antum. Karena ya ana ustaz keseharian kita banyak di rumah. Mudah-mudahan adab ini bisa kita amalkan, bisa kita amalkan. <tuh> Tujuannya kita mempelajari ilmu untuk mengamalkannya. Tujuannya kita mempelajari ilmu untuk mengamalkannya. <tuh> Oleh kita ulang kembali bab ini yaitu adab-adab di rumah. Adab-adab seorang muslim, seorang penuntut ilmu ketika di rumah. <coughs> <coughs> Yaitu adab-adab di rumah Anak-anak ustaz Yang pertama ialah Memasuki rumah dengan mendahulukan kaki kanan Memasuki rumah dengan mendahulukan kaki kanan Dan mengucapkan bismillah ketika hendak masuk rumah Serta mengucapkan salam Serta mengucapkan salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bisa juga Assalamualaikum Bisa Cuma lebih afdolnya Kita sempurnakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Itu salah satu adab Ketika kita hendak masuk rumah Dengan mendahulukan kaki kanan Dan mengucapkan bismillah serta salam Adapun Ketika kita ingin keluar rumah kita dianjurkan untuk mendahulukan kaki kiri dan membaca doa. Dan membaca doa, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Baik. Di pertemuan kita minggu lalu sudah Ustaz sampaikan kepada antum ya anak-anak Ustaz agar antum hafal doa ini. Agar antum hafal doa ini. Baik, pertanyaan Ustaz. Siapa di antara antum yang sudah menghafalnya? Siapa di antara antum yang sudah menghafalnya? Satu orang, satu orang. Mas muka, Ism. Sebutkan nama antum. Fadhol ya Nafis Pinayungan. Nafis Pinayungan, tafadhol. Apa doa keluar rumah? Apa doa keluar rumah? Jangan buka bukunya. Baik, silakan dibaca doa keluar rumah. Baik, barakallahu fiki. Niko sandi Doa keluar rumah Bukunya ditutup Silahkan dibaca Muntas Barakallahu Fik Tafadul ya Rafa Rashid Doa keluar rumah Khalifah Rashid, Doa keluar rumah. Silakan dibaca. Belum hafal. Itu tugas kamu untuk menghafal dan nanti malam pada maghrib antum kirim sama saya. Hanif. Tafadhol, baca doa keluar rumah. Doa keluar rumah, tutup bukunya. Silahkan dibaca. <klihat> Lupa. Siapa lagi yang sudah hafal? Siapa nama Antum? Sebutkan namanya. Siapa? Tafadhol ya Mumtaz barakallahu fiik. Siapa lagi? Dua orang lagi, dua orang. Sebutkan sebut Ezra Fizratullah tafadhol. Satu orang lagi, sebutkan namanya. Sebut Alwi tafadhol. Bismika antum mau tidur antum. Kok bismika? Alwi dia lah alwi. Disebutkan namanya. Ahmad Faiktor, tafadhol. Mumtaz Barakallahu Fikum Ustaz, ustaz Rasa Di yang sudah menghafalnya Ini mewakili Ini ini mewakili Untuk teman-teman yang lain Jadi bagi anak-anak ustaz yang belum menghafalnya Silahkan dihafal di rumah Dan diamalkan setiap ingin keluar rumah Dibaca doa tersebut Taib Itu yang pertama Adab ketika berada di rumah Adab yang kedua Menyampaikan ilmu yang bermanfaat kepada keluarga menyampaikan ilmu yang bermanfaat kepada keluarga contoh apa yang antum ketahui antum sudah tahu ketika masuk rumah baca bismillah dan salam dan mendahulukan kaki kanan sampaikan kepada adik-adiknya sampaikan kepada abangnya orang tua nggak apa-apa cuman antum menyampaikannya dengan cara yang hikmah dengan cara yang lembut sampaikan aja ayah bunda Kita itu diperintahkan Rasulullah ketika hendak masuk rumah, baca bismillah. Seperti itu. Serta mengucapkan salam. Dan ketika keluar rumah, kita diperintahkan untuk membaca doa. Sebutkan doanya. Begitu ya anak-anak ustaz. Menyampaikan ilmu yang bermanfaat. Bisa juga untuk mengajarkan adik-adik mengajarkan antum di rumah dengan tata cara wudu, tayamum bagaimana jika antum sudah mempelajarinya. Tayyib barakallahu fikum. Nah, ada pun yang ketiga ya anak-anak ustaz, ini yang ketiga. Berupaya mengajarkan anak-anak kecil dalam bentuk perbuatan dan perkataan. Berupaya mengajarkan anak-anak kecil berupa perkataan dan perbuatan. <tuh> Sama seperti yang kedua tadi mengajarkan ilmu yang bermanfaat. Sama seperti itu juga, ya apa yang kita bisa sampaikan, ya kita sampaikan. Tentunya dalam di atas ilmu yang Nana Ustad, kita nggak bisa berbicara mengenai agama tanpa adanya dasar ilmu. Dan juga kita disunahkan, dianjurkan ketika di rumah. berusaha melakukan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berusaha menjalankan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana dalam satu hadis, salah seorang sahabat bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, dia tanya, dengan apakah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika hendak masuk ke rumahnya? Maka beliau menjawab dengan bersiwak. Dengan bersiwak. Bisa juga ya anak-anak Ustaz ketika antum di rumah bisa mempergunakan siwak ketika hendak masuk rumah. Dengan bersiwak. Ini salah satu adab ketika di rumah. Sebagaimana ini telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Kenapa disebutkan ini yang nomor tiga berupaya mengajarkan anak-anak kecil dalam bentuk perbuatan dan perkataan. Taib, cara ini lebih mengena dalam menanamkan ilmu dan akhlak kepada mereka. Cara ini lebih mengena dalam menanamkan ilmu dan akhlak. Kerana yang ustaz perbuatan kita itu lebih mudah dicontoh daripada perkataan jadi Ustaz harap ketika antum di rumah berlakulah dengan baik bertingkahlah dengan baik berlaku sopan santun bertata krama yang baik berbicara yang lembut seperti itu sebagaimana Malik bin Al-Huairith radhiyallahu anhu mengatakan kami mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama sekelompok orang dari kaumku dalam lafaz lain dan umur kami masih muda dan sebaya kami tinggal di tempat beliau selama 20 hari beliau sangat lembut dan penyayang ketika beliau melihat bahwa kami merasa rindu dengan keluarga kami beliau pun bertanya tentang keluarga kami keluarga yang kami tinggalkan. Kami pun mengabarkannya, kemudian beliau bersabda, kembalilah kalian kepada keluarga kalian, tinggallah bersama mereka, ajarilah mereka perintah dan melaksanakan salat, sebagaimana aku salat kata Rasulullah. Apabila waktu salat telah tiba, hendaklah seseorang dari kalian mengumandangkan azan dan orang yang paling tua menjadi imam Ini juga menjadi salah satu adab Ketika di rumah yang anak ustaz Bukan berarti kita solat di rumah Tidak, solat tetap di masjid Cuma Ketika Waktu solat sudah tiba Datangilah masjid Di dalam hadis ini Terdapat anjuran Mengajarkan ilmu agama Kepada keluarga Itulah kandungan hadis ini yang anak-anak ustaz mengajarkan keluarga dengan ilmu yang bermanfaat. Baik. <tuh> Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Allimu as-sabi as-salata bin sab'in." Sini. Wadribuhu 'alaiha ibna ashrin. Maknanya ajarkanlah Ajarkanlah anak-anak kalian solat ketika ia berusia tujuh tahun dan pukullah mereka apabila tidak mau solat saat mereka berusia sepuluh tahun. Ini pertanyaan Ustaz. Antum sudah berapa usia antum yang anak, anak Ustaz? Dua belas. Rata-rata di usia antum ini dua belas dan tiga belas. Jadi anak-anak ustaz Hadis ini sudah masuk kepada antum Untuk melakukan solat Melaksanakan solat Dan jika antum tidak mau solat Orang tua antum berhak Ini Perhatikan di layar Orang tua antum berhak melakukan ini Ketika antum tidak mau solat Di usia antum 10 tahun Dan antum sekarang Sudah berada pada usia 12 dan 13. Jadi anak-anak Ustaz pesan Ustaz kepada Antum Pesan kami kepada Antum Dirikanlah solat Tegakkanlah solat Di awal waktu As-salatu ala waktiha Solat itu pada waktu-waktunya Di awal waktu Jadi anak, anak Ustaz Ustaz harap Kepada Antum semua Jangan sampai kelalaian dunia Membuat Antum tidak solat Tayyib. Ada pun yang keempat Berusaha menghidupkan rumah dengan membaca Al-Quran Berusaha menghidupkan rumah dengan membaca Al-Quran Terutama surah Al-Baqarah Banyak berzikir dan mengajarkan solat-solat sunnah Dan mengerjakan solat-solat sunnah Tayyib Siapa di antara antum yang rutin membaca Al-Quran di rumah? Tayyib, barakallahu fiya Hanif. Jadi anak-anak Ustaz tekan kepada antum semua dan juga kepada saya pribadi, perbanyaklah membaca Al-Qur'an di rumah. Perbanyaklah membaca Al-Qur'an di rumah. Tayyib, dan mengerjakan salat-salat sunnah ketika di rumah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La Inna asy yanfiru bait tuqra'u Perhatikan dalam hadis ini anak-anak ya, Ustaz. Ini hal penting. Antum perhatikan dan antum mencatat. Janganlah kalian jadikan rumah-rumah kalian seperti kuburan. Jangan jadikan rumah-rumah kalian seperti kuburan. Maksudnya apa anak-anak Ustaz? tidak dibacakan Al-Quran di dalamnya, tidak ditegakkan solat di dalamnya. Inilah dalil bahasa inilah pendalilan bahasanya di kuburan tidak bisa membaca Al-Quran, di kuburan tidak bisa membaca Al-Quran dan tidak ada solat di kuburan. Yang disolatnya itu ditegakkan rukuk dan sujud di kuburan tidak bisa membaca Al-Quran Yang mana hal ini banyak terdapat di masyarakat kita Mendatangi kuburan di hari Jumat Kemudian membacakan Al-Quran di sana Itu tidak diperbolehkan Ini dalilnya La taj'alu buyutakum makabir Tayyib barakallahu fikum Yang kelima Mengajarkan anak-anak dua kalimat syahadat Ajarkan tauhid dan larangan dan larang mereka dari kesyirikan. Tayyuan Al Ini sudah yang keberapa? Yang kelima ya. Sekarang yang keenam. Sekarang yang keenam. yang keenam ma huwa antaha faqad hatta al khamsa faqata khamsa cuma sampai lima ya itu antum ulang-ulang di rumah dan yang paling penting anak-anak Ustaz diamalkan yang paling penting di amalkan apa contohnya mudah kita amalkan Ketika masuk rumah baca Bismillah dan Salam Ketika keluar rumah baca doa Dan ketika di rumah Baca banyak-banyak baca Al-Quran Dan solat sunnah Tayyib barakallahu fikum Wallahu a'lam bisawab Subhanakallahumma wa bihamdik Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa tubulaik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh